370 number raidano tui haino hai habar tungphwlajak tabuk MLA rokni bisingobo habar hamya angjak paithago mungsa lama manya angai martial act phunangjagai BJP ni baksa MLA rokno Bidhan Sabha haba nokni simiti khlai rohorjaka salkisa swkangno 370 number ni raidano tui Jammu and Kashmir habar tungphwlajak srang salo Union Territory by khobjak amsini conference 370 number raidano haino hai kifli tubna bagai Bidhan Sabha kaisa koimung rijaka a koimung blayo swijak tongo hakotoni raidano nasigino te Jammu and Kashmir hastini lukuroni hamkrani bagaino o mamla no tui kok sana nangnai sangrong salo Kashmir Bidhan Sabha 370 darano norui rimani no kebungmung funukna bagai Baramullani MP eba Awami Ittehad Party ni achukphang engineer Rashid ni bufayung Khurshid Ahmed Sheikh a kebumungo kaini sanmung khlaika Pulani sanmung angkha 370 number raidano haino hai tubna bagai te kaisa sanmung angkha alongo chopjak neta rokno phiyokna angthon hanai আর যত পাতিমুং রগ্ন কিতিঙ্গै সাংরং সালো বিধান সভাও কক বাংলাইখা পাইথাগো মথাগৈ রিজাকা আর সালো বিধান সভানি কক লাম রগ্ন বিউ রিপোর্ট কক খরাং